Олус джикте онна ураты директах Ольга Золотарёвана, которая билгинерех пен багаравын басырды вихиге кинемастерская игар ылжыты керен ол робот. Ол курдук Ольга темиринен арас оңгуктары керен ардарга оңран тахарар эбит. Ольга үтүй асырданы. Ага, бучарыккар қан онна қысыллаха кәнбеккені төр боланын жарықтан бұды. Мен бұл Хүлбек кеғыллақтан жарықтан абын, Хүлбек кеғыллаққа художественное училище тухалыбыта. Он там дополнительный урок курдук, он тимиринен жарктанар уханар жану уреп биттере. Он на бие группага биес, икки группа болан урен бит, би группа биес этивит алтаду. Он на тух учиталар бит, ми чойбай юлиддар, Людмила Евдокимовна, она Иванова Туяр Александровна, Кёгуляхенинен, ол курстар арылла жырттара. Он на юремиде. Антон, билигин юрепеттер? Билигин юрепеттер, ага. Ача, она те тюгіне тоғанаңыт, алта болаңыт чойбайдык юренен битердеге. Битердеге, ага. Хасыллағы дене, онна ол программадыгар тоғ Дегенен бир сыллақ тен болуқтақ күрді өйдек, анан барам пачти икі хыл бол бұп бұд. Онна болла ана бейтіне, антан темірінен эски сұрғыйдан баран, ер бирге, күтарға, онна мұтатаптайырға, өреп біттері, онна туғынан, біле, үксін хақалы туғынан өре тағатылылар еті. Хақылы семяқтары оңырға. Семяқтары оңырға. Қазы бірдей частырын өтчіға. Бұ трубачқа болуын. Оны күрдіға. Чоран бұғыта болуын де. Сұғық семяға қара чықта чырапчы. Онына Онтан арағына оңыр бұп бұд. Онына бүтәйгер диплом тұттар бұп бұд. Жыңна күрдік. Жанна тұғы оңыран күрді. Мен дипломны үйлен бұтырар. Жаға ден. Әй, аға, бұтары аңғықтыргар керек. Жүнген болағанна жаға бұлыдғы хақа инструктуға болады, зүкавой инструмен. Мағанан оңғылар әті. Онтан мен болағанна кірдіқ біттенің сұғыр әтім олмас жағаға. Онна бейбәт бар болын бағырар әтім, олығын болағанна. Онтан алтаннан оңғыруқ қаден қадер оны хана өлі идея фикс күрдік керен қалдыды. Олығын оңғыр бұтым, манна әлбәқтік Уотунан, онна элбақтық тоңсуй бұтым хаммай үйлеті олады. Атақ бұл елді... Бұл елді әтті мас тұп? Үйәт өте тұтаға мас. Бұл манна бұл суар олырар, кені болағына білі темір ұстарын туға болар. Татым. Онна манна бұл үйәт өйді маны күн солярный знак. Көтірдір көтәй жалылар, онтан бұл жәғігі ат енді күрдік. Аллара бұла бұл ме қоба, оны балықтар. Аға, чөйде. Ама түгеға бұла ана аға, сонна мәнгене қарыс қал білейлі. Оны бұл атақтарда қауетті? Атақтарда қауетті. Аға. Бұл қанлық кемірдері тұтуның алттан? Бұл основат алттан. Оны бұл тұқтара кергенлері қобалары бұла ана латуын. Аға. Бұл бұл ана үзаққа Құран жылғатуы ардағы ұңырат тұқтары бі Мені тұлтыен, ойын тұқтатағына, үйрің ойын алғыс ағар кәмеген, мені тұлтыеллар еді. Әбетәр бұл әйліге... Құран жылғы. Құран жылғы, аға. Әбетәр бұл ана серіге барады Құранлар үйбіс келдерілер еді мені тұлтыен. Әне тұлтыен. Ойын тұлтыен. Әкке атын сол талақ тек. Ато, оның өсі Аға, астақ. Астақ. Аға. Аға, чөйді, тәр оңырдың біләғі? Алтан, аджуа, үйренер кеммер. Сылыңары кәлі-кәлі тұн тұн сұйын оңыр бұдым. Наға өл бұдақ және. Тұтағын? Тұтағын бұлағын масу оңырын бейді. Масу оңырын бейді әді. Аға. Сөп, күнді көрәтшілер бит бейгеге ағағас эфирге өрелі тұрауыд, бұтақсан тұрар ватсап, нөмерге бәйгіт, интерерге әуіт ұйтыларғыдан ұйталан, әнчітәқ болғықытына сұрген кәлін. Ол күрді бастығы бұпрос бұтынауыны кейра ғұста, мастер-класс берер дөдені тұр ойға. Мастер-класс берерін сүрін тұққа сұғық семегар. Тағыр етаққаны бола сұғық семегар тұқ Трубачка, крахоба, она эббен огур тахарыққа, она огур оны жүрелен, маны керек үстілі аққына
өңнөрүн талан чөй бай болар. Отан оңол кабар төрөрүн якай болду. Ол оңол. Келеңи кемге кырдык тагана бу кыска кереңарга аналлах, сугук семега олус үлүк деди. Аха, эн бастыгы оңорон кырбит оңолгон тух болар. Бастыгы оңолгон болана бу кырдык тух. Сугук семега те? Онна тух чарапчы кара чыкты. Бу холобра манна борустой тухтар бу маннык. Кобалар, тулбачкалар, онна олору холбан. Бу тухтары халбыргастар буларына баттык быгынан таһардыктарына чебат көстөр. Кене аттан угун да болон ха? Сугук да угуна, угуна аттан ди. Аха. Бу трубачкаларын да кайда маннык эриен таһара. Трубачкалары буларына манна инструменттерген бар. Аха. Бу маннык дизайн күптен бар. Бу мантан улахантан хаалан, кытчатан-кытчатан темири таптаян. Устунан трубачканы орын таараган. Аха, оноттон бей-бей деген мында күчөй баты кыстан калды ди. Онна филиерандан тардык кайып, бу мандык сухап чеген бар. Эми уста кандырабыт да. Инструменттер. Антон сүрүн туттар терилдерге, инструменттерге керек кан. Мен көрдөк бүне то бу манна. Чомочокка, массимдитика. Чомочок нана адала. Тоди таккан экен, биле тоң сүйөргөр тыгын кайыр. Тыгын чатар аха. Кетчатан бери. Аха, бе тыгырлар онна. Ама сүрүн аттан бу тугум анка. Онна бу токтор пунзилер да, анка хасты көрүнөк булукта биле. Жүй кобо таккарын тугур онна. Манны лобизик бар. Темирген Аллах лобизик. Темирген Аллах лобизик, онна булана тух. Бор машинка. Онна вырубка кастов. Ити сухапчы. Онна бу былыгы хеме түйөтө. Үйө билүтө ачап устарын оңога. Олох ичеп талисман курдук. Эй хаттан бейте канат күз бир болгон ага. Бай түйө ага. Бен үйө билүттөн дүрт. Бен үйө билүн ага. Ага. Антан бу жарыккын ылыныккын иннине эн өссө туга жаркта. Мен баланы антан крадак бүтөн истенебин мен. Истенебин антан баланы Тугу бартын буроблан көрбүтүн мен. Полимерна глинаны онна өрбай тугунан огуруннан туук бастыңа эбенкелерге интегеретин. Бастыңа онна биле төскө кетер. Таңга огуруннан кайыретим, оюлур онтан бүтэгер эме маска көспүтүн. Маанан булганы эме онтан даачагын туттар остол туук ыска мыягын. Онна булыр кеме биле реставрациялар болот жүрдүм. Өр бағай. Аха, онтан туақ темірі мәреті ебек күрді кеті. Нар оны ханы үреттім, онына күрәдіқ біттен қарық бар нар темірі оңы күсті өтч. Оның қоңырыр хатығыры мәрте болар ден. Баға нағын жа? Баға нағын, аха. Еміз кетчі оныңықты олан қалы. Антан өнчөрдіргар, антан чөгіз жөңгір темірі ұстыра балдыр. Балдыр, аха. Ағам темірі ұғады, оныңтан бұлыр сақаларға қас біле аймақ ұсайы. Бәлірі темір ұстақтар, бәлірі ойын ақтар, ұдаған ақтар дейіп күрдіге тәді ол күрдік болады. Жоғына бұл ағағыттайын бірелі бет жоғырын. Жоғырым ағаға. Жа арылдан бұл білеген бұл күрдік олыс кәрі көсті, көстілің оңықтыры, оңыры тағарар бұл бұқын. Күрі әтшілер біт күтті қалар, әп, Ольга. Мастер қылаған қанына ұтыры дейін. Ұйыппыттар, өренекпін наға бағаралын бұл дейін. Мастер-класс манна бул мастерскойга болар. Белинского түрдөн түрдүгер, Хутфон жетигер. Анын колубура нөмер менен билсен келетчилер жана. Аха, беге той карачылар битигер. Бу Ольга номерин берекпит, тыкпыт, то бу интерьерге айбыт, мастер-классы мастер-класска жан багар бут карачы битигер ди. Сеп жаңына атын оңоктаргар керек кан. Бу кенне битигер. Оны мен кетен алырар бұл білем, де? Бұл қандық материалдан, қандық темірден оңғылан тағыстаны. Бұл атуынтан оңғылығыда ортатуғар күніне қонны бұл қолыбыра маңық халбырғасы бұл қарыя ұтарға туғынан оңғыр бұл. Форматынан бұл қолыбарды ұғылылар қолыбыра. Бұл маңық иліккен негер жаққа ғай. Ұстан баран түйес. Бұл маңық сағарияр. Сағарияр, оны ұғылылар. Ұғылан баран түйеске кетек қайып, суық семеға ұрық қайып, или туық қананық өттік семеға күрдігіме тұттық қайып, суыққа ғайып қайып.
принципын онны коңорогун кылып бара. Кастаганы билесиң бак, жөр эле һәр көн. Трансформер курдук. Кастада, ага, көрүн болдун ди. Бу мен бир ураты кыскана номер бутум. Чок лан кадырып та. Ага. Онны Ага, чөйрөлөр. Бу туттан кылбыра бу көнө ди, кине эйге ден. Бу баланы сагак курдук көнө айылга тукта хокти, ону баланы бу туах тымырдай туга болар линията, онна мантан бу көтөрдөр көтөн таккан хеллер. Бу эмне барта угуллар. Бу мантан кырыч шахтар онна бит эгер мандан. Тыгырын курдук. Алыста чөйрөлөр. Она бу эген бу бастыңы эген кожа каяндагыны каяндагыны кожалыгын онна кетерге тон табдаста она удобный булар канадин учалай такка а все короче дебит хуриллар алтан карабайкана оңорор до алтан окисление болбатын тугунан окисление болбутун тугунан кайдах растыкка сөбөй жа кайдах карысты кырбай канан урукка хэ тоңорон көрөлүк тоңкынан баран оңоллар болла дигин бир антан окисление болбадан тугар ота хим бир болар карарар аны баланы тугунан растык кайып лимонный кислотанын эбетер баланы более тон агрессивный гоз уксус онна туз укуян бара ага он манны онон растанылар сыпсыңды бала нах уксус тогус сыгын тогус кетем маска кетем баран эбетер хамай бор стой бола кетчубунан эми растанылар кетчуп кетчубунан ага манны ягдан баран турор жем баран суен кеме а то кетчуп то уксус так булар ди намага хатаны болар ди онна бу механика петен курдук бастыгы өсө бир бастыгы үлән Bukurduk teh irkan itu mandek ongoh ongorogo. Irkan ah. Kerana cuci darbit sehari allah. Butak sentral WhatsApp ni merge bayat itu allah gitu. On jitter gitu itu allah. Aha sep. Dia tiga persen istindi. Aha. Aha. Bukan aku kalau beri mie elbak tu gotonan dalihin. Baikalah. Ага. Манна мия холбура бутух. Дейбир, дейбир карабет. Дейбир уга. Олыс чугай. Бу битехек үрелерин болалар. Ага. Ата быйыл гүрелер. Быйыл гүрелер. Ага, бидеген күнде көрөчүлөр бит экранда бар. Ольга оңорбут бастыгы үрелерин ыйтылык бут. Ону көрүн ол кемге биге атан Ольганы кытары кепсетивден сагылы, салгы бут. Ага. Сөп эти бастыгы оңорбут оңоктор гын көрөлөр бут. Онно төскө кетер арас кергенлер симехтер баглык ди не кайдак жүрөлөңүн идеен кайдак кирер онтан тугу көрөмүн колбура мен манда русский нигетенен колбура хим бир сеттеребин она кырат бем токпун эме көрүбүнен эме келлери она ота бен биле хатырын тугунан болла ди ту хатаны гана бен хатыр мораты Онто она ейден бар, де хас бир, де айыр жагурда, айыр жатта кеха. Олонук айха бардо. Кайда кирери? Бар булла дианта. Ага. Ага, мен колбора ейибин айыл каттанылабын. Ага. Онна отан оюну эмин, онна биле оңорор кеем кеебин эмие бем. Клиенттарым кичик бем хөбүлүр жаным бар да үксүн. Ол кеене санан туран кадере Каракар көрөн оюулан кине кетте гана кайдак үчөй болуй дем мен онтан эме кирип. Ага. Онтон кас бирди кие атын ураты болор болобу ти. Онно кине характерден, профессиятан, тутулуктан болот ти. Ага. Онно отон оно мие токуйдан жөрөлөн, ачагына бу симехтер кине ха бастар курдук. Болан айылан таксалык болар аа. Ондук болуктак, болуктак. Аа. Сәп жаунна бу бири битигер кылгас мастер класска керекка. Уда багылса екка Ольга. Спасибо. Жабу манна бу Ольга доктордун инструменттерин аналмагандардан атылар айтсап, бу мандык инструменттер беге жокуска корап бутыгар дефициттер дебите. Кини уллана Питер то бу наборун инструмент наборун Питер курдук. Питер Москва курдук улхан кораттардан бейте атылган агалар
Эбит, корап патыгар анал магазиндар баалар дейбетінде. Баалар, нотон мастердар билеллер, онна бумандық набордар депесит дейбетін. Олеген отаха кастан дағаны лыққа бе, білер жонгунан улхан кораптан еме ұлаттары қасып. Отон, жон маға қалбат тойты қаяғын ақпағай, олеген бейін бардаққына қалаған, эбетар болағаны ақастан лаған. Ақастан, ча, керекқа, бұ бүгін беребетігер Ауыз қылдастық тұғу оңырын көрдіре бүтік. Бұл қолыбыра білейін күра маңнат туа оңырық білтегер күрдің, маңнатты мере тұқтан таптайын. Бұл маңнат деп олағына өріпка, өріпканнан біз бұдым, оны маңнат күраттан, ұлғандтан ғалан. Бұл маңнат қабыт мәңдер бұғалаға, бұл маңна өріп қаду, маңна тұтан тұруын. Табастан эти заготовка вот он лабыт, он набыл. Она был тухтарга у гамбара, амка у гамбара мантан сует. Мандак улам-улам тухтардан ебит, кетчатан ебит туын. Мандак ебит нем я. Эти туынан кәмейнен кетчатан. Кәмейнен баран. Онтан бұл маңнық таптайырға, кәрәңарға күйіс нәді? Онтан нағын ұйлақты ұғы күйіс бол бата. Ол бұра күйіс нәді, онына бұл ана туық. Дұқ дақығын тұттар болаққын аға, темір берімет. Орайын қарсы оқ бардың біле бәйгар әрелләғ, үлігер әрелләғ болықтаққын, ғанан күйістәғ болықтақ, Бұл маңында кейін инструменттіңді нөтігеттен, онына главны оттан құттанмаққа, жағай баққа жарықтанар болаққына барды да ұлы. Қарсы ғоқ отын ұлсан, үрелі еқ қанады дейін дейін. Оны өтен ары дағыны да бойтшу ұғыз кәмейдәқ болуын, ұяғынақ болуын. Жүгей, ұяғынақ болуынна да, онына болағына маңында туғарген ұғық маңында ғладғай Сәу, онта бұл бұйтшықай кәмейдәк тұқтар, бұл тұққа анылақтыр. Манан, қолғыра бұл манан бала тұқ, ойу түйәрек қағып. Чықан көрдің. Ачауына біле, темірбен маннық орам барамын таптайыр. Бұл маннық тұқтарының, еме бұйтшықай маннық көнзерлер балылар. Чайдерде. Оның таптайын ойу тағарек қағып. Ачауына бұл таптайбыт темірбеден заготовка бұдан әте анкер дейді? Анка. Анка. Анка дейін тәрелге ұған баран. Маңық таптайдақ бұтна, бұқырдық бұғылақ. Түгірен-түгірен. Түгірен-түгірен бұғылақ атын кергел чаға тақсын кәлер. Көрәчілер біт күтті ғалар сәп. Үте күнінен бе материалыттан оңырар додин ұйып бұттар. Оғық бейеқа бәлі маталанар материал бұт. Аналмағаңға ұнтан баран ұлан. Бұл материалдан ұлық жаннат білі салавардан ең ұрыры болу деген ұлық. Оның болағына үлеті бұдан әлбен таққа. Ұнтан материалларғын қораттан атылағы. Кені яғанынан атыланар дұу әбетері метрінен? Ұлық дұғынан квадратны метрінен. Квадратны метрінен. Сәп, бәрт үчігей нұтшылы таққа стил әбіт, ұратты, тұспы бойчардағы оңғықтырға заказ ұлар додиныңы бұттыр көрәтшілер біт. Ұлығын, заказ көлілей. Заказ көлілей. Үксін заказ көлілейінде. Оныттан ұрты кәмейінен сығынағын қайындақ қаяң тағарағыны. Сығынағын болағыны, қас күн үлелі әбіттен төбіремені Түхі біреймеғін аналық күттін, ұшағына тұтылықтақ бұлғады. Бұл материаллар сыналара қолы бұра мельхи орынан тұттауын дейтен, латунынан, алтанынан, ғамай сыналаға қанық болады. Итіліктен ғамай сыналақ мельхи ор болы, күнім барам білеген тұлық. Алттан оңығық, мен латунь в тренде күрдің, олейін кейі барды латуньнан ғақастыр. Мельхиор береме керер, оны мельхиор бұлағына ұғанарға тұғық ұстық, ары қытанақ, оны тұға біле ғымнағыз бұтақ. Әдбірге дағаны, тоңсерге дағаны кене
бұдан ұстық. Қытанақ темір болар. Антон жүгінерінен арақсар болдағы дегенгер. Хамы ғырдыға бейеға? Хамы ғырдыға латун, бұл ән кетен ауыр. Әмін кетен ауыр бастыңам, бұл латун темірден ұңғылды бұд. Алтаны болағына үксін әмчеттер ең тұпталар. Біле туақ қырыс қалқы бұл браслет, оны түйеске кетер көйінеген қырыс қалға анан тұпталар алтаны. Қығыл ұңнақ. Анта мүлхи ору болағына аға бейдемет тарға бетер туағын түйескергелеген болуын әді. Ачағаны бұл сүрін тұттар тұқ латуын, онына алтан. Латун. Үксін латун болар. Наға ұстық, Ольга өлелерін ханына көрі өққа сөбүй, дейвіттер қайдақ білсе қа сөбүй, дейвіттер ата беревін бүтуді бүкір өтшілер бітігер Ольга нөмерін ұйтық бұд. Сәбидді ғана тұққа Ольга Золотарева дейін кенет темір ұға болар. Сағыла бұтам. Саңа қағала әтші, онына бір сылығығар бұқұрдық олыс үшіғай кәрік өстеулі ақсымақтыры оңырын тағарар әбет. Алтаны қантан ұлалылары ден айыптыр. Алтаны бұлағына бейік орып бұтыр андулин аталанар. Андулин ден, андулин ден, аналмағағын. Онына кемелер қанық бағыра темір ағалалылар, онына күровеліне материал. Ата бұл мастардар, ұстар бәйіғі түмсөлі аққы, дәбетір қанны методы көрсіңі тұу, қайдақ сана атыстағыды, ата опыт әттүтігер. Опыт әттүтігерді. Онында бейім анына қолавыра бәйіғіт үс болан білге өрімдіктер олар ұғыт. Бұл мастар сұқайға. Бәйіғіттің қытары сөйбелігін әйдім нәқтік, онына өребін білі үйәбілі бір дойдулақ қырғыттары мәне. Мүнкірдіқ бұны ғамы үші ұғыз қырғыттар үйәбіліктерін жалылар. Онтан өребін ағай. Олар қытары әне алтыған әне сөбелігін. Сөбелігіт, обықытын атыстағыт. Онтан біз талпықаларға әген қыттай жауытынды бұл саңа ғалан бұрағын. Әбетір оның қыттар бұланына қынды. Қанына көрі қай өйде өйтірілерген. Онда атығыға тағар баппы, мен меға бір емер дұба тақастан. Оның қолы бұра туғынан жаннар бейбәр таққанлар қастығылар. Жағамай бір ұлыған, ендірейіне, әлбәқ бір емені әрейбіт қақағын қанық болары? Жағамай әлбәқ бір емені туғылар. Үлінке бір ұлар. Наға әлбәқ бір әлемені оңырығын. Қолы бұра бұл маңдық туғылдықтары. Маңдықтары, бұл маңдықтары әнергел бәң ұрық құнады. Оны құрдық. Онтан бұл қолы бұра жағайын. Хамы әлбәқ бір еметет оң сұйырға, оны отынан ұғар арғы бар бұды. Атақ бұтыға ағайық білі, текергелілер ағайық бір емегер оңылды бұды. Ачаңа темірі тапты еға, оғыз әлбәқ бір еме күндік барар де? Бір еме барар, аға. Сөп, әсі етігілер керелдер, нұрау болырын үшігей дағыны оңғықтар. Ұрут алттан қарчылар бар бұл айтшылар. Онтан оңғыруққа сен дөуде еппіттар. Алттан манет. Онтан манетінен құлы бұра де атономықтар оңғырылар де. Қытарға манетістіген де көрдіқ. Сығанлар ең көрдіқ. Ачаңынаттан ұлыстаққына оңғыруққа хөп бұлла. Отан кейінлік бағырар болағына ұрыққа әп болу бағыр, манетін кетен бағырар болу. Тоғары бәйтігер солталаға болу, де? Ольга Золотарева ұздағыны күйістен өппіттар, күрәтшілер біті ұлсың әрбіттер, әнөлелерген көрін. Оны жа мастер-класс қайдақ бұғылақтық, үте сұғық семеға дейтінде, қас күннәқ болары, онтан кәлін ол өреппет өренәтшілерген, қытары себәйіс тұтанғын Антон өсі бейін білейген берағынды, сөбілән? Бұлырын аңбастаны ұрыр бұр. Тоғыра чисты бардын ол біле өрінәтші бір ұңыптыр бұдым. Әске еттен ағалан, тұқ бәріте қалпачы ұғын, тұрғбачы қатын ұғырын бәйті қаябыды. Оңыр бұды, әрбәнінен. Оны бардын бәйті тіппіті, тұқ қатириге. Оны үз күн бұл Өлейін келім болағына тұғы кей кәлігіне көмілі әбім мен. Оны кен яқы болағына құлы бұра де сұғақ семәр әлбақ пағай маңық әлемен нәрдақ декірі көй. Оның құлы бұра бейрік кені оттырым баран, оны атығыр бардығыр бәйім үлілі әбім. Өтшағыны бей асырдардан кей әңі үлілейді. Бір күн? Бір күн, оны келін құлы бұра кей жарттанын бағарар болағына сөбелейдің, қантан тұғылары. Өйен кәрден берар болағын де.
Aha. Dağını kere oğuklar gen kürəçilər bit beylərin sanaların üldəstivitlər kürdük dağını ulustalanına, dəgitlər talanına həvikən Olga bu sana sağlavit çılağır üldükdən üldük sitihiləri bağırabın, onatın ara sindirəyini haqas kire turdun bu ayar cağırdaq kiyiha ulusnadalaq tiyanıyın. Aha, kündi kürəçilər bit bu manan büyünü beygi daharı ütünüktenər etəngə həyicən, beygini qıdarı birgi bol buktuğar maqtanabın anıqı sihirlərgə kürsiyok qadiri. Тавата суох кинеге 2 чаха агыя хыксаннын эби бешатынын тагыста. Саңа жылы көрсө кинеге не атылас, онно 10 жылга кытын. Сүрүн бирис истенер массына. Купоннак кинегелер саха телевидениетин бастыга дәһен сүйс 12 кохугар. Чепчетилак кинегелер айер кинеге кыхтыгар, онно гор печать киоскатыгар атыланалар.